Tripura hasteni laibuma hukumu mukumu hayung hakosor gwnangwi pirjagwi tongo tabuk twrwk twrwk. Ao obo haino mangpili kasui phaikha social media ni bisingtwi. 2023 bisi April talni 5 salmari eba 5th April o world ni jotoni slai kotor league IPL match mwthangjakmani Guwahati Aulini Baraspara Stadium o. 2023 bisi bai IPL bataimung 16 edition mwthangjagwi tongo. 5th April o Guwahati ni Baraspara Stadium o Punjab King versus Rajasthan Royals ni match thwngjakmani. Match chengna swkang salkaba bai haste eba North East ni joto hasteni mwsamung mwsawi phunukjakmani. Abo hai kheno Tripura hasteni Riyang hodani mwsamung eba hayung gwnangwi sinimung manjak Hojagiri mwsamung mwsawi phunukjakmani. Asalni IPL match o Assam hasteni montri okra Doctor Himanta Biswa Sarma bo thangwi IPL match naimani. Tabuk social media o belai awai wngwi tongo IPL o Hojagiri mwsamung mwsawi phunukjakmani. Aswk simiya tong kosong tongnai lukurokni logi logi hasteni kwtal montri Shukla Charan Noatia bo bini sak baithangni social media o post khlaikha.